بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat anugerah taufik dan hidayahnya sehingga kita kembali dapat berkumpul di majelis yang mulia ini, di tempat yang penuh berkah ini. Insya Allah pasti Allah turunkan rahmat dan ampunannya kepada kita sabarataan. Juga salawat dan salam kita haturkan ke hadirat junjungan kita Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat, dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Ibu-ibu jamaah Majelis Ta'lim Sulamut Taufik yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di pertemuan sebelumnya ada sudah kita bahas tentang salawat. Ya, kalo lah, tentang salawat semalam. Dan sudah kita bagi salawat Al-Busyra, dan insya Allah kena di akhir kita baca pulang. Nah, kita sambung sedikit tentang salawat. Nah, mudahan kita dengan kita mendengar ini, kita mudahan menjadi ahli salawat. Amin. Orang yang makrifat kepada Allah Ta'ala, orang yang wasil kepada Allah Ta'ala, inya buai orang yang makrifat itu disebut dengan orangnya wasil. Nah, orang yang makrifat kepada Allah Ta'ala, orang yang wasil kepada Allah Ta'ala itu lurungnya dua. Dua lurungnya, dua jalannya. Lurung yang pertama disebut namanya dengan lurung tauhid atau lurung zikir ngarannya. Zikir la ilaha illallah. Jadi, lurung tauhid atau lurung zikir ini bisa menyampaikan hati kita makrifat kepada Allah, wasil kepada Allah, kenal betul lawan Allah Ta'ala, sehingga kita paham dengan apa-apa nang diperbuat Allah Ta'ala di alam semesta ini, kita paham. Itu yang pertama. Lurung yang kedua ialah disebut namanya lurung nur, jalan nur atau jalan sholawat. Jalan nur atau jalan sholawat. Nah, keduanya, jalan tauhid atau jalan zikir dengan jalan nur atau jalan sholawat, keduanya bisa menyampaikan hati kita kenal lawan Allah Ta'ala, makrifat wasil lawan Allah Ta'ala, keduanya. Oleh karena itu, guru kita Abah Guru Sekumpul, beliau itu masya Allah tabarakallah luar biasa. Di dalam manakib Abah Guru itu disebutkan, Abah Guru itu setiap hari sidin zikir la ilaha illallah sebanyak 24.000 kali. Buka di manakib sidin. Dan di manakib sidin itu jua pulang disebutkan, Abah Guru Sekumpul setiap harinya mengkhatamkan Dalailul Khairat dua kali hatam sehari, siang sahatam, malam sahatam. Oleh karena itu, Abah Guru Sekumpul itu kada aneh sidin menjadi seseorang yang luar biasa. Kenapa sidin kada aneh menjadi orang yang luar biasa? Karena sidin bukan hanya menjalani jalan zikir, jalan tauhid, tetapi sidin jua menjalani jalan sholawat. Setiap hari sidin khatam dua kali Dalailul Khairat. Jadi kada aneh sidin menjadi orang yang luar biasa. Mudahan kita kawa menurut nih lah, kawa menurut. Sama-sama kita. Kita mungkin baamal kaya sidin sama, mungkin kada kawa. Di belakang sidin barang. Ya Allah, mudah-mudahan. Amin. Ada kisah nih lah, ada kisah. Ini dialami oleh Guru Danau. Tahu ya Guru Danau lah? Guru Asmuni di Danau Panggang Amuntai itu. Nah, Guru Danau Waktu itu sidin masih nyantri di Jawa. Jadi sidin ini pernah bailang ke wadah Guru Bangil. Bailang ke wadah Guru Bangil handak batakun. Ujar Guru Danau, "Guru, umpat batakun. Pian ini nah, pian ini jadi makrifat lawan Allah Ta'ala, jadi wasil lawan Allah Ta'ala, napa gerang amalan pian? Pian ini nah jadi makrifat, jadi diberi Allah Ta'ala makrifat nih, napa amalannya? Kan amalan tuh banyak kalo. Amalan tuh banyak. Nang pian ini nah paroleh nih dapat makrifat nih napa?" Lalu dijawab Guru Bangil, ujar sidin, "Alhamdulillah, aku diberi Allah Ta'ala makrifat karena berkat aku istiqomah maajar," jar sidin. "Berkat aku istiqomah maajar." Bahkan jar saking luar biasanya Guru Bangil tuh, garing-garing gin sidin tetap maajar. Bahkan ulun dangar Guru Bangil itu sidin wani balajaran sambil barabah. Saking istiqomahnya Guru Bangil tuh. Nah, itu luar biasanya Guru Bangil. Bahkan jar tatuha-tatuha bahari ini lah, nang pernah mengaji lawan sidin, saking kuatnya sidin maajar tuh, habis subuh belajaran, kena sambung pulang. Paling subuh tuh paginya tuh mamakanan satumat itu belajaran pulang jam 9 sampai parak johor jar. Habis johor belajaran pulang, asar, habis asar ada pulang, kena habis maghrib, habis isyanya tangah malam ada pulang jar. Saking luar biasanya, dan dari situ jar sidin dapat makrifat lawan Allah Ta'ala. Jadi dari kisah ini kita belajar, mudahan kita istiqomah. Istiqomah kita belajar. Bah, pian kada gagampangan itu nah belajar. Kita ini nah, kita ni paamal paibadah sudah kada, mengaji ini barang nah, mudahan istiqomah. Dangarakan ulun lah. Pian ngini nah belajar nang kini nah, paham kah, kada paham kah, dapat kah, kada dapat kah, bahkan pian maamalakan kah napa nang jar guru, kada maamalakan kah, mudahan pian istiqomah badadangar ilmu agama. Mudahan. Paham kah, kada paham kah, dapat kah, kada dapat kah, maamalakan kah, kada maamalakan kah, mudahan istiqomah mau badadangar ilmu agama. Yang nyata dulu kewajiban. Ujar Rasulullah, "Man ta'allama baban minal ilmi." Siapa aja, lakian kah, binian kah, tuha kah, anum kah, mau inya mengaji, menuntut ilmu agama barang sebab, ya'malu bihi aw lam ya'mal, dia amalakan kah, kada diamalakannya kah, kana afdala min ayyusalliya alfa raka'atin tatawwu'an. Duduk inya sidin mengaji, mendangarakan ilmu agama tuh, nyata lebih afdol, lebih ganal pahalanya daripada inya sembahyang sunat 1000 rakaat. 1000 rakaat. Pian sembahyang di rumah 1000 rakaat dibanding lawan pian duduk satumat ni mendangarakan ilmu agama, umpat mengaji di Sulamut Taufik ni, ya jauh ganal banar pahalanya. Kada gagampangan pahala menuntut ilmu. Mudah-mudahan, mudah-mudahan bila kita ni lah, kita kada harapan kawa menggawi sembahyang 1000 rakaat. Ayo, siapa yang kawa di sini? Kita kada kawa kaya Imam Ali Zainal Abidin, buyutnya Rasulullah. Di dalam Syarah Ainiyah disebutkan Imam Ali Zainal Abidin itu sidin kada guring di malam hari kecuali sudah sembahyang 1000 rakaat. Bahkan ada lagi seorang babinian, sidin kada guring kecuali sembahyang 1000 rakaat dahulu, wali Allah Ta'ala. Siapa? Rabi'atul Adawiyah. Itu Atul bahari tahu Atul ini. Jangan 1000 rakaat, jangan 100 rakaat, kita tarawih aja gin. Mudahan kita tamu Ramadan, alhamdulillah, panjang umur, sehat walafiat. Ramadan aja 23 rakaat lawan witir. Dapat empat rakaat baamin imam, dapat empat rakaat baamin imam. Rupanya asa lawas kok menggawil ke cucu, berapa kali amin lagi. Menghitung ke amin. Bahkan ditaring tuh nah, ditaring. Ditaring tuh sembahyang tarawih tuh begilir, begilir gincak. Kena di langgar ini jam 9 mulai, kena di langgar ini jam 10, kena jam 11, kena jam 12, begilir, begilir, kena ada nang jam 1 kena. Bahkan ada nang manggawi sembahyang tarawih itu sampai lima kali. Berarti 20 kali 5, 100. 100 rakaat buntar itu. Kita, Kak Amin aja menghitung. Di kampung kita ada sungai. Ya Allah, Bemuda. Semua sekampung ini Bemuda. Di kampung kita ada sungai. Di langgar wadah saurang, tuntungan tarawih jam setengah 9 tambus. Sakalinya di langgar seberang sungai, tambus tuntung tarawih jam 8 saparapat. Ya kati, sakalinya hakon nyeberang sungai bakunyung. Daripada handak mamalar nang tadahulu setengah jam, setengah saparapat ngitu lah. Ada ke gunung kitu aja kira-kira. Mencari-cari nang tersungsung. Kita ni napa yu lah, baamal ibadah tu nang kaya handak banar lakas tuntung. Kaya kada lezat nang kaya itu. Sudahnya nonton TV RCTI nah, nonton Andin. Dapatnya sponsor bamamai. Nah, sponsor pulang jar. Allah, Allah. Mudahan kita baamal baibadah ni lah, panuntut ilmu rajin bawa badadangar. Napa pian lah badadangar ilmu ni, napa ngalihnya mendangar, kada lapah mendangar tu. Pian lah lamunnya bajalan, bajalan aja, lau lapah batis tu. Manulis aja, lapah tangan singkal. Malihat TV seharian, padas mata. Ya Allah. Rakup-rakup makan, makan tarus makan balinjo. Apalagi pian lah makan kacang bajarang, nya sudah temulai ngalih ampihnya tuh. Ya nang bini malihakan kacang tuh suruh mampihi. Nah, ya. Rakunya jar, ya nang sampai tiikut ilat tuh, lapah uyangnya. Lapah uyang rakup-rakup makan belinjo. Inya jar lamunnya kita nih makan ja, makan belinjo rakup-rakup tiikut ilat, aduh jar. Itu jar gara, ujar urang bahari jar gara-gara burit menyumpah. Ya lah, tuh nah dangar burit jar menyumpah ya lah. Oh, ampih-ampih dah jar burit makan, untungnya nyaman. Nyawa makan di mana unda. Nyawa makan, nyawa nyaman makan jar unda makan lapah mahajin ya. Nah, sambung kisah gin tadi. Nah, lalu Guru Danau ini pulang baelang ke Kiai Hamid Pasuruan. Sudah ke Kiai Hamid Pasuruan lah, ziarah lah di Pasuruan. Nah, cak gitu. Nah, betakun lawan Kiai Hamid Pasuruan Guru Danau nih. Waktu itu alhamdulillah kawa badapat. Padahal waktu itu Kiai Hamid Pasuruan tuh ngalih didapati. Kawa badapat handak betakun kaya tadi jua. Guru, pian ni nah jadi ma'rifat diberi Allah Ta'ala, napa amalannya? Lalu jar Kiai Hamid, "Alhamdulillah aku diberi Allah Ta'ala ma'rifat berkat aku istiqomah bangun malam, sembahyang tahajud dan membaca Al-Quran. Tiap malam sembahyang tahajud lawan membaca Al-Quran, tiap malam yang itu diberi Allah Ta'ala ma'rifat." Mudah-mudahan kita ni jua nih lah, kita kan seberataan amalan itu kada kawa maamalakan berataan. Barang napakah amalan nang kita istiqomahi, mudahan amalan nang kita istiqomahi itu di situ kita diberi Allah Ta'ala ma'rifat. Napa amalan kita nih dudukan kini? Mudahan istiqomah jangan ampih kecuali mati. Lalu pulang Guru Danau ini baelang pulang ka Abah Guru Sekumpul handak batakun nang kaya tadi jua. Baelang kepada Abah Guru, jar Guru Danau, jar sidin waktu itu Guru Sekumpul mambawa banyu teh mulai Padu sambil sidin basalawat Thala'al Badru. Ini handak batakun nih Guru Danau nih. Dapur, dapur. Dapur, Padu itu dapur. Nah, membawa teh handak menyurung. Guru Danau ni handak betakun, balum lagi betakun. Sambil menyurung Guru Sekumpul, "Aku Asmuni ai," jar sidin, jadi dapat ma'rifat berkat salawat jar sidin. Balum lagi Guru Danau betakun, berarti Abah Guru ni luar biasa. Balum lagi batakun sudah dikasap sidin, sudah dijawab sidin. Itulah salawat itu luar biasa. Masya Allah, luar biasa. Nah, bujur. Ada hadis Nabi, Bu ai. "Man aktsara minas salati alayya fi hayatih." Siapa aja, laki-laki kah, bini-bini kah, tuha kah, anum kah, dia memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad, jar Nabi, selama dia masih hidup, waktu hidup inya nih katuju banar membaca sholawat lawan Nabi Muhammad, memperbanyak. Nah, jadi dari kalimat memperbanyak ini ada timbul pertanyaan, "Guru, ngaran memperbanyak sholawat lawan Nabi Muhammad itu seapa? Minimalnya tuh banyak pang jar." Itu belum jawaban lagi. Ternyata jawabannya ada di dalam kitab tauhid bahasa Arab, di antaranya kitab Hudhudi, itu ada disebutkan tentang qillatul kathrah. Qillatul kathrah itu artinya sepaling sedikit hitungan banyak. Nah, berapa hitungan banyak minimal bersolawat kepada Nabi Muhammad? Ternyata ulama pecah dua. Khilaf ulama. Ulama yang pertama, bubuhan fuqaha, bubuhan ahli zahir, mereka mengatakan paling sedikit bersolawat kepada Nabi Muhammad di dalam sehari minimal 300 kali. 300. Berarti kita lamunnya bersolawat sehari kurang pada 300 itu belum memperbanyak lagi. Belum memperbanyak lagi, itu menurut ulama fikih. Menurut ulama tasawuf, ini yang kedua. Menurut ulama tasawuf, bubuhan ulama sufi, bubuhan hukama, bubuhan ahli batin, bubuhan para wali-wali, mereka mengatakan sepaling minimal dalam sehari bersolawat kepada Nabi Muhammad itu 1200 kali. Jadi mereka lamunnya kurang pada 1200 itu belum memperbanyak lagi. Belum memperbanyak, ujar bubuhan ulama sufi. Jadi terserah aja pian handak milih nang mana, handak nang milih 300 kah minimalnya atau nang 1200 kah? Nah ya, paling kada 300 kah dulu ya, kalau lah ngaran kita orang awam ini, kita 300 dulu. Itu 1200 tuh kelas 2. Tapi kawa aja pang menggawi 1200 pian lah, mulai pagi sampai ke malam labihan malah. Kita ini kan sambil belajar nih, sambil belajar ya, ulun mungkin sambil membaca juga. Nyatanya dulu membawa tasbih nih. Tiap hari ulun bawa. Nah, kenapa jadi disuruh membawa tasbih? Karena supaya mengingatakan kita. Mengingatakan kitanya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mulai pagi pian sampai ke malam berapa ribu dapatnya, bujuran nah. Bujuran. Tukar ada Al-Zahra, ada aja Al-Zahra. Nya ketekan gitu kan, nah. Itu mengingatakan. 75 ulun nukar, 75 rasanya di anu, di Al-Zahra. Ya, biasa. Ini ada anunya, tinggal ganti, buka bautnya. Nah, buka bautnya. Nah, nah gimana deh? Nah, mudahan kita kawa mengamalkan ini itu pang tuh deh. Jadi ulang-ulang nih nah. Sepaling kurang bersolawat kepada Nabi Muhammad di dalam sehari itu menurut ulama fikih 300 kali. Menurut ulama tasawuf 1200 kali. Makanya Abah Guru itu luar biasa, sidin nampak tuh nah karamat salawat sidin. Lihati kubur sidin. Musim corona tuh ditutup kubah sidin. Tapi pian hibak manusianya, apalagi Sabtu Minggu tetap urang ziarahan, nampak karamat salawat sidin. Haulan sidin kayapa? Kita melihat aja, merasakan, umpat langsung. Ya kalo? Nampak banar salawatnya, karamat salawat sidin, bahkan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad dan haul Abah Guru Sekumpul disandingakan. Cari ja pian ulama-ulama nang lain, kayapa aja alimnya, adakah nang disandingakan seperti Abah Guru Sekumpul? Itulah keistimewaan sidin. Berkat salawatnya luar biasa, Abah Guru Sekumpul, dalailnya hidup, maulidnya hidup, burdahnya hidup, sampai sidin meninggal hidup. Luar biasa Abah Guru Sekumpul, mudahan kita dikumpulakan dengan sidin. Man aktsara minas salati alayya fi hayatih, siapa yang memperbanyak salawat kepadaku selama sewaktu dia masih hidup, amarallahu jami'a makhluqatih ay yastaghfir lahu ba'da mautih. Niscaya Allah suruh segala makhluknya untuk memintakan ampun kasan inya sesudah wafatnya. Iya nang urang pada-padanya ziarah kubur ke wadah inya. Iya nang urang pada-padanya ngirimi tahlil, yasin. Itu pang berkat salawat Tuhan sudah, Nabi langsung nang menyambat. Urang nang ahli salawat, urang katuju ziarah lawan sidin. Kena urang pada-padanya ngirimi hadiah kasan sidin, urang cinta. Urang nang katuju salawat tu urang pada-padanya cinta. Iwak-iwak memintakan ampun, binatang-binatang nang di darat memintakan ampun, malaikat memintakan ampun. Ni tampulu kita masih hidup, tampulu nya mati pian kaya apa lagi baamal. Nah. Kada gagampangan salawat lawan Nabi Muhammad. Ada di dalam kitab buai ngarannya Bustanul Waizin. Di dalam kitab Bustanul Waizin itu ada kisah. Kisahnya ini dialami oleh seorang yang saleh, ngaran sidin Syekh Abdul Wahid bin Yazid. Syekh Abdul Wahid bin Yazid ini sidin suatu hari pernah tetamu seorang pemuda waktu bahaji. Mudahan kita ni lah sabarataan, baik nang maajar ataupun umpat balajar di sini, jangan dimatikan Allah Ta'ala kacuali sudah haji barataan. Jadi Syekh Abdul Wahid bin Yazid ini, sidin tetamu dengan seorang pemuda sewaktu bahaji. Dilihati sidin si pemuda ini, pokoknya setiap bajalan salawat lawan Nabi Muhammad, setiap badiri basalawat lawan Nabi Muhammad, setiap baduduk basalawat lawan Nabi Muhammad. Pokoknya bajalan kah, badiri kah, baduduk kah, makan kah, minum kah, bacaramin kah, maambil apa aja, malakukan apa aja, bahkan baudu, mambasuh muha, mambasuh tangan, manyapu kapala, oh, sampai mambasuh batis, salawat haja lawan Nabi Muhammad. Basalawat haja. Padahal kan bacaan wudu itu ada aja bacaannya masing-masing. Bacaan mambasuh muha, Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Atau, Ilahi akrimni bihusnil wajhi hatta anna man ra'ani ahabbani hubban syadida. Ya Allah, muliakan ulun dengan mempunyai rupa yang bungas sehingga setiap orang yang memandang kepada ulun dia akan jatuh cinta kepada ulun. Itu amalan bungas, amal payu. Membasuh tangan pulang, ada pulang bacanya. Kena insyaallah. Amalan payu ya. Nah, padahal kan masing-masing ada aja doanya. Tapi si laki-laki ini salawat aja lawan Nabi Muhammad. Mudahan ya kita taturut nih lah. Pian bulik ni kan bakandaraan, mudahan muntung bakarimut. Bakarimut lawan apa? Salawat lawan Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli. Ini kan bakarimut muntung nih. Maraha pian disambati urang napa kah? Napa jar mamanya Hadran tu jar, wini jar, muntung sidin pina bakarimut jar. Kaya burit ayam jar. Sama kan kaya burit ayam. Kan burit ayam tu bakarimut lah. Kaya apa kaya burit ayam? Nah. Ini salawat aja yang dibaca. Jadi inya kan ngaran kita ni kada hafal ni kan, kita ni urang awam. Doa mandoa kada hafal. Mungkin bahari di madrasah ibtidaiyah dilajari ya doa, tapi kada hafal, kada ingat. Ih, doa membasuh muha kada ingat, membasuh tangan kada ingat, menyapu kepala kada ingat, membasuh batis kada ingat, bakumur-kumur kada tahu, sabarataan kada tahu. Yang ingat sabuting aja doa makan. Itu doa nang pertama kali dilajarakan gitu. Allahumma barik lana itu. Doa laki, bakumpul dua laki bini kada ingat jua, enam dah anak. Nang kini aja ganti lawan salawat. Likulli waqtin du'aun. Setiap waktu itu ada doa. Waktu hujan, waktu mendengar patir ada doanya. ولكل حال, bagi setiap keadaan itu pun ada doanya. Ketika makan, ketika handak minum, ketika bangun tidur, handak guring, handak masuk WC, macam-macam ada doanya. Ketika ولكل مكان دعاء, dan bagi setiap tempat pun ada doanya. Kita handak masuk masjid, ketika berada di pasar, ada doanya. Ketika berada di pintangan Hajar Aswad, Rukun Yamani, Rukun Syami, Rukun Iraqi, ada doanya. Tapi kita urang awam ni kada hafal. Nang kini aja ganti lawan sholawat. لكل حال ومكان ووقت الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم. Pokoknya tiap waktu, tiap keadaan, di tiap tempat, sholawat aja lawan Nabi Muhammad. Mudahan kita berdiri kita sholawat, berjalan kita bersolawat lawan Nabi Muhammad, berduduk kita mengambil apa aja, melakukan apa aja, mudahan bersolawat lawan Nabi Muhammad. Amin. Jadi Syekh Abdul Wahid bin Yazid ini sidin tetamu dengan seorang laki-laki, sholawat aja yang dibaca. Jadi sidin ini betakun, penasaran, "Wahai pemuda, kenapa ikam ini jadi sholawat aja nang dibaca?" Jadi lalu bakisah si pemuda ini, "Ulun, guru ai, ulun ni tulak bahaji ngini sebenarnya ulun lawan arwah abah, lawan arwah bapak. Waktu awal, waktu tulak bahaji, abah ini memang sudah sakit-sakitan, ada sudah penyakit di awak, dibawa musafir, dibawa belayar tulak bahaji. Karena memang jar Nabi, السفر قطعة من العذاب. Musafir itu sepotong daripada azab. Oleh karena itu Nabi Musa berucap, لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. Ujar Nabi Musa, musafir tu lapah, dasar lapah. Jangankan sini-sini ke Samarinda, jangankan sini-sini ke Sampit, 10 jam, 12 jam, sini-sini aja nih lah, ulun nih lah bulik ke Paringin. Wadah mintuha, nah pinggang tu sakit. Lapah, musafir tu lapah. Apalagi pian lah musafir urang bahari, kita nyaman bulik bataksi kawa guring. Cubaan pian urang Arab bahari tu musafir baunta, cubaan guring di unta, takipai. Kawa guring, takipai. Maka pulang lah musafir urang Arab bahari tu lamunnya panas di Arab tu panas banar. Lamunnya dingin, dingin banar. Bayangakan pian Nabi Muhammad bahari bahijrah kaya apa. Kita nyaman wahini. Nah, jadi waktu ulun kalapahan lalu istirahat, guringan. Sakalinya waktu guring timbul ada kaya seseorang menggarak, menggarak. "Hei rajul, qum, bangun, bangun, bangun. إن والدك قد مات. Abah ikam mati. قد اسودت وجوهه, dan muka abah ikam berubah menjadi hirang. Berubah menjadi hirang." Lalu terbangun. Terbangun, dilihati abah kaya masih guring, rupanya abahnya ni betukup, betukup muha. Karena memang disuruh pang guring tu bakadap. Nya di kitab tu guring itu jar disuruh bakadap, disuruh bapajah lampu, apalagi nang hanyar kawin. Supaya rami ja bahar. Sunat ja bapajah lampu, kanapa gerang? Inya karena urang bahari tu kan lampunya tu kan kaya lampu palitaan tuh. Maka lamunnya kaluar rumah jar pajahi lampu, jar lamunnya guring pajahi lampu. Maka kalu pina tikus meninjak, napa ja guring timbul panas di higa, sakalinya tilam sorong dimakannya hangit. Tapi lamunnya kita wahini nyaman aja pang sudah ada lampu ya kalo belistrik. Tapi bagus ai jua lamunnya bapajah lampu. Yang nyata dulu janak guring, yang kedua palaran listrik. Tapi nang ngalihnya tu lamunnya anu pang di kamar kita ni ada nang asma. Inya pian lamunnya urang asma ngini lamunnya pajah lampu hilang separuh hinak. Jar bujuran. Kada kopi hinak hilang separuh hinak. Nyata bebini asma pian lah. Nang laki ni patuh guring bakadap. Dinyalai lampu, saurang kada kawa guring. Dipajahi lampu, bini mati. Jadi si malakama jadinya serba salah. Serba salah. Paksa laki bakalah. Nah. Tidur dulu. Nah, gimana tadi pulang? Nah, jadi berpandir. Nah, timbul hilang. Gimana tadi? Nah, lampu di anu, lampu dimati lah. Nah, lalu dilihati abah tadi, sakalinya dasar bujur mati. Sakali dilihati dasar bujur hilang muha abah. Uma manangis banar, nah anak kayapa ngini nih, kayapa ngini nih, mana supan kada katahuan urang, dipatak di kampung urang, kalau pina kada diterima urang, napa jar urang ngini, ini urang ada maksiat, jangan dipatak di sini, di belain aja dipatak. Bahkan ngalih manangis banar, dibacaakan Quran macam-macam, sudah memintakan ampun gasan abah. Sakalinya mahadang-hadang siang, taguring di higa mayat abah. Taguring, sakalinya tamimpi. Tamimpi datang empat orang laki-laki hitam badiri di bagian kepala abah. Empat laki-laki hitam badiri di bagian batis abah. Empat tambah empat, delapan ikung. Yang mana kedelapan ini, delapan orang laki-laki hitam ini masing-masing membawa cacatuk kasan manyatuk abah. Uma manangis banar, jangan, abah ulun jangan dijatuk, jangan abah, abah ulun jangan disiksa, jangan. Ditunjul urang kada kawa. Manangis banar. Ketika handak mencatuk, tiba-tiba jaa rajulun jamilun. Datang seorang laki-laki nang bungas putih luar biasa. Lalu berucap, "Tanahau anhu, tanahau anhu. Baalih kalian, baalih kalian, bejauh kalian daripada lalaki ini. Bejauh kalian." Langsung bejauhan lapan urang laki-laki tadi. Lalu dijapai sidin, muha abah langsung berubah menjadi putih kasalji, seperti salju. Putih luar biasa, bahkan bungas rupa abah. Bungas. Uma ya Allah. Lalu si laki pemuda ini, "Terima kasih banyak, Tuan, terima kasih banyak, Tuan. Pian ini siapa? Pian ini siapa?" Lalu dijawab oleh laki-laki nang bungas tadi, "Ana Muhammadun sahibul Quran. Aku adalah Nabi Muhammad pemilik Al-Quran, sahibul Quran." Langsung beragap lawan Rasulullah. "Ya Rasulullah, kenapa pian jadi menolong abah ulun? Abah ulun ini kan urang nang ahli maksiat, buktinya sebelum dipatak sudah berubah muhanya menjadi hitam. Kenapa pian jadi menolongi abah ulun, padahal abah ulun ini urang nang ahli maksiat?" Ujar Rasulullah, "Bujur, abah ikam waktu inya hidup katuju manggawi maksiat. Tatapi inya istiqomah, inya katuju banar basalawat lawan aku. Satiap hari inya mamparbanyak salawat lawan aku. Mulai sejak itu," jar si pemuda ini, "ulun bersumpah, mulai hari ini sampai ulun mati, ulun akan selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad." Bukti nyata yang dialami sidin. Oleh karena itu, mudahan kita ini kan urang awam, muntung kita ini kan rancak menyambat-nyambati urang, bisa menyinggung urang, melihat nang macam-macam, bisa menggosip urang. Kita ini perlu pelebur dosa. Napa yang paling ampuh? Salawat lawan Nabi Muhammad. Salawat lawan Nabi Muhammad. Kaidahnya nang kaya ini. "Man aktsara minas salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam," siapa saja yang memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad, "wajabat lahu syafa'ah," niscaya dia pasti akan mendapatkan syafaatnya Nabi Muhammad, "wa in kana musrifan ala nafsih," sekalipun dia urang nang banyak maksiat lawan Allah Ta'ala, pasti. Pasti. Mudah-mudahan kita mendengar ini, mudahan kita menjadi ahli salawat. Setiap handak makan kah, handak minum kah, mudahan salawat dulu. Bagusnya kan kita ni hafal jua bacaannya, tapi sebelum babacaan salawat dulu. Sebab doa yang diawali dengan salawat itu pasti dikabulkan Allah Ta'ala. Pasti. Nah, ini kan sebelumnya, di pertemuan sebelumnya mungkin ada nang kada umpat waktu kita membaca salawat Al-Busyra, ya kalo lah, jadi kita ulang, kita ulang. Nah, dapat aja kah sudah bukunya seberataan? Ada kah nang balum? Nah. Oke. Sholawat Al-Busyra. Nggih. Sama. Nah, Sholawat Tibbil Qulub sama lagunya. Ya, iya. Wa thalabatana. Nggih. Nya ya lamunnya di nahu wa thalibatina, tapi dari Nabi wa thalabatana gitu. Nang kada cukup bisa difotokopiakan kena pulang. Jadi, nah, ini ada namanya sholawat Al-Busyra. Artinya sholawat kabar gembira. Nah, sholawat ini adalah sholawat yang diajarkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi kepada salah satu anak daripada Habib Hasan Baharun, pendiri Pondok Dalwa nang ada di Bangil Pasuruan. Nang belum dapat, silakan ambil. Nah. Jadi, sholawat ini diberi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diajarkan Rasulullah kepada salah seorang anak Habib Hasan Baharun, pendiri Pondok Pesantren Dalwa nang di Jawa Timur. Waktu itu sidin temimpi Rasulullah itu di tahun 2016, tepatnya 10 Muharram. Ketika sidin bangun langsung hafal. Nah, ujar Nabi, siapa yang mengamalkan sholawat Al-Busyra ini, itu 41 kali sesudah sembahyang subuh, itu sama lawan membaca Yasin 41 kali di dalam terkabulnya segala hajat. Di dalam terkabulnya segala hajat. 41 kali. Nggih, 41 kali membaca ini itu sama lawan membaca Yasin 41 kali. Di dalam terkabulnya segala hajat, dihilangkan segala kesulitan, dihindarkan daripada segala yang mengkhawatirkan. Insya Allah segala apa-apa hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala. Dan ketika kina dibaca pas kalimat sholatan tubasyiruna biha, di situ pian niat napa hajat kita. Yakin pian, insya Allah pasti dikabulkan Allah Ta'ala. Ulun sudah membuktiakan. Kada usah jauh-jauh. Ulun ni baiklah kisahnya ulun jadi mengamalkan yang ini, jadi membagi ini. Ulun asalnya lawas jua sudah dapat sholawat ngini. Beberapa kali itu nah umpat pengajian Habib Segaf Baharun waktu sidin datang ke sini kan dibagi sidin sholawat Al-Busyra ini. Beberapa kali sudah dapat kan, tapi kada mengamalakan. Kada mengamalakan belum. Jadi ada kawan ulun, kawan akrab, kawan, inya ini ulun lihat semakin sukses, semakin sukses. Rumah ada, anak dapat, pesantren ada pulang, padahal umurnya 25 aja, 25, 26 aja. Pokoknya dapat terus kabar gembira, kabar gembira, kabar gembira nang menyenangkan. Jar ulun ikam ini apa aja? Jar ulun pian ini, ikam ni jar ulun napa gerang amalannya jadi pina sukses banar. Jadi dipadahakannya, aku nyambat aja nang ku istiqomahakan, sebuting aja nang ku yakini banar, sholawat Al-Busyra. Itu nang ku amalakan banar inya. Mendangar itu, ulun coba ai maamalakan habis subuh, hanyar sampai 3 hari kah, sakalinya timbul. Ulun ni kan diantar bejualan ni macam-macam jualan ulun, di antaranya jualan Madu di antaranya. Sebotol 125.000. Promonya. Inggih. Biasanya kan kada pernah sepayu ngitu timbul, langsung payu banar. Dalam hari itu, isuknya iya pulang, isuknya iya pulang, sampai 5 harian tuh bajurut. Inggih, maafian ulun kada kaawakan lagi, paantaran apa segala macam kada kaawakan lagi. Jadi ulun timbul dah keyakinan luar biasa lawan itu. Bah, pian 50 labih botol, pian kaliakan aja 125.000 berapa juta. Jadi takajut aja itu nah. Dasar bujur jar ulun nih. Jar ulun bakisah pulang di sini di kantor. Ulun Guru As'ad ai, ulun Guru As'ad nih bakisah. Ulun kurang maamalakan ngini, Guru, ini rezeki ulun bisa bujur bertambah. Bertambah. Ulun kawa jua maulah dapur rumah. Bisa bujur. Maulah padu. Bertambah rezeki ulun. Jar ulun ni lah. Guru, jar ulun, tulisakan pulang jar ulun. Iya, nang dibagi itu tulisan Guru As'ad tuh. Tulisakan pulang jar ulun. Jadi istirahat tuh ditulisakan Guru As'ad. Malamnya tuh bini Guru As'ad, anu, maumpat pang jar handak mempromosiakan jar jualan pian jar. Ulun kirim aja foto-fotonya. Pagi tuh ulun kirimiakan. Paginya ulun kirimakan, kan gitu, anu, tulis apa yang jam 10-nya ditulisakan Guru As'ad, sakalinya habis tangah hari timbul Guru As'ad, bini Guru As'ad menchat, banyak banar pesanan madu. Banyak banar, sorenya langsung ulun antar. Sorenya banyak. Dasar bakisah ai, dasar bujur jar. Dasar bujur. Lawan pulang ulun ni lah, berkat alhamdulillah, ulun semalam mendapatkan kabar gembira luar biasa. Himungnya luar biasa. Kada menyangka itu nah, kada menyangka. Kan janjinya pacang dapat kabar gembira terus. Semalam, ulun malam subuh semalam, sebelum subuh ulun kan di masjid menyiapakan masjid, masuk ke rumah, sakalinya melihat bini menangis. Eh, jar ulun kenapa jadi menangis nih? Ayo ulun masuk rumah, oh, jadi menangis. Ini aja menampaikan tespek. Salah. Dua buting, uma melihat ngitu pian nih. Asa kada bajajak di tanah lagi, kahimungan luar biasa. Kahimungan luar biasa. 3 tahun ulun kawin, hanyar ngini, alhamdulillah berkat maamalakan ngini, pas maamalakan ngini, dapat tarus kabar gembira. Nggih, semalam jam 10 langsung ulun apa ke rumah sakit di Pelita Insani, alhamdulillah bujur positif. Doakan mudah-mudahan selamat dan kesehatan sampai lahiran, amin. Han dapat kabar gembira pulang. Magin yakin ulun lawan Sholawat Al-Busyra ini. Coba ha pian, yakin bujur-bujur pian. Ulun yakin pacang macam-macam kena dapat. Istiqomahkan. Yakin. Lah punya kada yakin ya, Pak? Intinya yakin. Nah, lamun kada apa kena sambung. Kada mulai awal, sambung aja gin. Sambung aja. 41 subuh, habis subuh. Inggih. Lamunnya kada sampat, habis subuh kita ada hauran, umpamanya barangai pabila paginya tuh. Pokoknya dalam sehari tuh baca. Ulun baca aja. Ya, ya. Pon sambung ha. Handak diimpat karawa apa jua. Lamunnya pian ada hajat ganal, banyaki lagi. Nah, aduh, apa sudah laku gitu apa jua. Nah, ada apa jua. Lamunnya balaku kan lebih untungnya. Nah, inya handak itu di akhir aja balaku. Di akhir inya handak. Oke. Nah, ini di masjid kah? Beluman lagi kada di anu kan. Eh, kada ada. Beluman lagi disiarakan. Belum. Nah, kita bacain pulang lah. Nah, kita baca. Ini ingatakan lagunya lah. Iya, balagu jua kita. Mengguringakan laki, nah, mengguringakan laki. Ayo kita jam 11 sudah nah. Ayo kita baca nah ya. Tiga kali orang. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى، صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mudahan mulai hari ini kita sama-sama berataan maamalakan sampai ke mati. Mudahan pian menyebarakan di keluarga, di masyarakat, mudah-mudahan. Mudah-mudahan dengan kita hadir di majelis ilmu ini, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, sehat walafiat, sehingga diberi Allah Ta'ala kesempatan untuk menambah kualitas ibadah kita. Mudah-mudahan dengan kita hadir di majelis ilmu ini, segala dosa-dosa kita khususnya dan dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat, zahir batin seumur hidup diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita, orang tua kita, guru-guru kita, dan semua orang yang pernah berjasa dengan kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan kita diberi kemudahan oleh Allah untuk bisa ziarah Makkah dan Madinah ke makam Rasulullah, berhaji dan berumrah, dan mudah-mudahan kita secara khususnya dan kaum muslimin secara umumnya selalu diberikan iman yang sempurna, selalu diberikan iman yang sempurna, selalu diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-waliullah di dalam surga. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal.